Om Shanti. 17th of June 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada, Madhuban. Dinini murli ni grao bono athidu. अपना कल्याण करना है तो हर प्रकार की परहेज रखो। अपना कल्याण करना है तो हर प्रकार की परहेज रखो। फूल बनने के लिए पवित्र के हाथ का शुद्ध भोजन खाओ। Jani progress ni khlaihi himsining naidaohi dongmane precaution laphalangma. Bedehe sgang phalangma ebo gyan ha. Bedehe jani progress khlaima, bokhe hamsi careful jahi hemphalangmane. Khimlai mojangsi, rgaosi, pure japhinma thikhala. Purity khe maintain khlaihi sere dongdu. Purity khe maintain khlaihi bedehe dongma nangdu, boni hisab ha sere songdu khudu. Ulaba atma ni yaoni makham ba asba sinjimane. Bajini musi jiyama. Sere purity khe maintain khlaihi makham samlai songdu. Ulaba atma ni yaoni phrangsining jimane. Jani progress khe khlaima thikhala, elei precaution ladada dongmane. Dinini murli ni question. तुम बच्चे अभी यहाँ ही कौन सी practice करते हो जो 21 जन्म तक रहेगी? Duha ansarao nadi practice khe khlaisaidu ne, bo 21 birth sosi experience khlaiphuma? Answer athidu, सदा तन मन से तंदुरुस्त रहने की practice तुम यहाँ से ही करते हो। तुम्हें दधीचि ऋषि मिसाल यज्ञ सेवा में हड्डियां भी देनी है, लेकिन हड्डियों की बात नहीं है। अपना शरीर कमजोर नहीं करना है। तुम योग से 21 जन्मों के लिए तंदुरुस्त बनते हो, उसकी practice यहाँ से करते हो। Answer athidu, duha thi ansarao bran, jani practice khe dengsaidu ne, jar khe healthy slam phinsaidu. Physical practice niya, jani baomani practice, mental practice khe khlaisaidu ne. Physical practice khlaidu thikhala, boraha bol nangdu. Jing weak bo jalang laphre, basao bo hamya dao laphre. Niyakhabo ebola mental practice se. Jar khe masi atma baohi Shiv Baba khe waisoma. तुम्हें दधीचि ऋषि मिसाल यज्ञ सेवा में हड्डियां भी देनी है। Baba thidukho, Dadichi Rishi, bo masi ilaba rishi dongba, ilaba Bharat ni masi subung dongba, sere jani khusi haba himsining gibi jahi dongba. Bo jani basao khe sosibo Indra ne yaophaba. Bo somoi ha, Dadichi Rishi ni somoi ha, himsining asur rao bran subung khe dukhu rire. Bo somoi ha asur rao khe dephiya jahi dongba, odebani dara jang boni basao khe iliyaba weapon, iliyaba hatiyar slamma khlaihi bo Indra Dev ne yaophaba. Thikhala Baba thidu ili Dadichi Rishi lai Brahman ansarao bo khrip jadi Baba na yaophathar mane. Bedehe Dadichi Rishi jani hathani khe raokhimani khlaihi jani basao sosibo sacrifice khlaiba, olei jingbo khlaiphumane. तुम योग से 21 जन्मों के लिए तंदुरुस्त बनते हो। Baba thidu, elei duhani somoi ha, nadi yog ansarao khlaisaidu, slingsaidu, bo yog khe khlaiban dara jang ansarao 21 births ni khlaihi, elei healthy jahi dongphinmane. Healthy japhinma. Bo practice duha nadi khlaidu, boni phol khe maiphinma. Odebani Baba ni hisab ha gibi jahi, pure jahi dongphalangma. Dinini murli ni phrang baoma ha khakhu giniyaba essence. अंतर्मुखी बन अपने आप से बातें करनी है। जबकि हम देवता बनते हैं तो हमारी चलन कैसी है? कोई अशुद्ध खान पान तो नहीं है? अंतर्मुखी बन अपने आप से बातें करनी है। Baba ni bo Raj Yoga gyan hala, nalaibo ansarao khe antarmukhi jahi, introvert jahi dongmani masi lesson riphalangdu. Jar khe atma baoma, introvert jahi dongma. Jarni bakha jang sainlaimane, checking khlaihi dongma. जबकि हम देवता बनते हैं तो हमारी चलन कैसी हो? Duha ebo Raj Yoga gyan khe phuriba, practice dengbala, devta japhinmani khlaihi. Thikhala devta japhinmani khlaihi la, jini dongthai, jithai, yawaithai, himsining ragao ragao jama nangduni. कोई अशुद्ध खान पान तो नहीं है? Musi impure jithai lingthai khe jiyama lingyama. Point number 2, अपना भविष्य 21 जन्मों के लिए ऊंचा बनाना है तो सुदामे मिसाल जो कुछ है भोलानाथ बाप के हवाले कर दो। पराये के लिए कोई भी बहाना ना दो। Jarni future ni khlaihi, jarni luck khe olei ni fortune khe slamphinma thikhala, duha ni somoi ha ning thip jarni kolom khe yawai phudune. Duha ni somoi ha jar Baba ansarao ne kolom rikha jarni jarni fortune reblamani, jarni jarni fortune khe slamlamani. Bo fortune 21 birth sosi ansarao experience khlaiphumani. Thikhala Sudama lai bedehe bo mojomsi mairong jang sosibo juruma riba olei lei ning boni ansarao bo Shiv Baba ni yagya ha khrip jadi yaophatharmane. पराये के लिए कोई भी बहाना ना दो। Ebo phuriyaba ha musi excuses khe phuniyamane. Ede jabani se phuriphiyaba, ode jabani se yog khlaiphiyaba, elaba graothai khe baoma ha labuyama. Dinini murli ni khasaoma. आदि और अनादि स्वरूप की स्मृति द्वारा अपनी निजी स्वधर्म को अपनाने वाले पवित्र और योगी भव। आदि और अनादि स्वरूप की स्मृति द्वारा अपनी निजी स्वधर्म को अपनाने वाले पवित्र और योगी भव। Baba thidu, jarni original dhorom, atma ni dhorom khe mithi danghi hemphalangma, pure jahi, yogi jahi dongphumane. ब्राह्मणों का निजी स्वधर्म पवित्रता है, अपवित्रता परधर्म है। Brahman ansarao ni original dhorom jakha purity ne. Atma ni main religion la purity se. Impurities la bajini sene. Bo la atma ni original dhorom niya. Bo la bajini phrang se ansarao maiphinba. जिस पवित्रता को अपनाना लोग मुश्किल समझते हैं, वो आप बच्चों के लिए अति सहज है, क्योंकि स्मृति आई कि हमारा वास्तविक आत्मा स्वरूप सदा पवित्र है। Pure jahi dongbala, mulug ni khrip subung buthu dujaodu ne, lengjaodu, dujaodu. Niyakhabo, Brahman ansarao la ebo khe proof phunu phukhane. Pure jahi dongba khe malai ni proof phunu phukha. Bo purity khe maintain khlaihi dong phukha. अनादि स्वरूप purity, अनादि स्वरूप पवित्र आत्मा है और आदि स्वरूप पवित्र देवता है। Anadi swarup thikhala atma ni original swarup la purity sene. Odehe adi swarup thikhala jenjen baha. Atma five elements khe ladada basao jahi mulug jenjen baha. Khrip bo devi devta swarup hase thikhala Baba thidu, bo adi swarup bo pavitra devta se ne, khrip devta se, pure devi devta se. अभी का अंतिम जन्म भी पवित्र ब्राह्मण जीवन है। Duha ni jamthaoba somoi habo pavitra Brahman jiban sene. Mane bo purity khe maintain khlaihi Brahman jahi duha practice khe dengsai dune. इसीलिए पवित्रता ही ब्राह्मण जीवन की personality है। Baba thidu, elei purity khe maintain khlaihi dongban dara jang ning Brahman life ni main personality la purity ne. Bo purity khe maintain khlaihi dongbani ning jarni stage khe guju ha langphuba se. Ode duha pure jahi dongbani dara jang ning daning 21 births sosi bo khe experience khlaiphuma. Dinini murli ni slogan, सहज योगी कहकर अलबेलापन नहीं लाओ, शक्ति स्वरूप बनो। सहज योगी कहकर अलबेलापन नहीं लाओ, शक्ति रूप बनो। Lailolo yogi, easy yogi baodada dongyamane. Carelessness khe labuyama. Shakti swarup jahi phunu phumane. सहज योगी कहकर अलबेलापन नहीं लाओ, lailolo baodada yogi jahi dongbaha carelessness khe labuyama, Shakti swarup jahi phunumane. Bedehe Durga Devi masi Shakti swarup se, olei khrip atma bo jarni bisingha bo Shakti khe emerge khlaiphumane. Carelessness khe ba careless jahi dongnang thikhala Shakti swarup japhunang niya thihi ansarao khe sibringdu. Thikhala dinini murli ni hisab ha jar khe masi Sangam Yugi atma se baohi dongphalangma. Ebo Brahman life ning last life se, jamthaoba somoi se. Odebani jarni practice khe himsining speed khlai dongma. Introvert jahi dongmane. Antarmukhi jahi dongma. Bisli jing antarmukhi introvert jahi Baba jang sainglaihi dongnang, Baba jang connect jahi dongnang, jing olei Shakti swarup jahi dongphunang. Om Shanti.